Buenas tardes, en este video les voy a mostrar, este carro me vino ayer, es un 2006 Ford Ranger. El cliente lo llevó a otro taller, le cambiaron bujías, inyectores, cables, coil pack, que es el pequeño distribuidor donde van todos los cables hacia las bujías. Pues el mecánico simplemente le recomendó motor por supuesta baja compresión. El problema es en un cilindro, en el cilindro número 2. Entonces, para no gastar tanto tiempo, lo que hice yo fue hacer unas pruebas de compresión relativa por medio de un osciloscopio. Aquí tenemos todo lo que son los reportes. No veo ningún problema en lo que es la compresión del motor. Claro, no está al 100, el carro tiene casi, más de 200,000 millas. No le veo pruebas de compresión, sin embargo está baja, pero nuestro problema no es la compresión. Nuestro problema es que tenemos, el problema que tenemos es en un cilindro, que es en el cilindro 2. Entonces, por medio de un osciloscopio que lo tenemos conectado al inyector número 1 y al inyector número 2, vamos a ver lo que son las señales que se manda la computadora al inyector para saber si son constantes y así poder determinar si el problema es algo mecánico o si el problema es algo ya eléctrico. Entonces quédense y veamos. Bien, entonces tenemos el osciloscopio conectado. En este caso tenemos la gráfica 1 del inyector 1 es el amarillo y el inyector 3, estamos dejando por fuera ahorita lo que es el inyector 2, que es el malo. El inyector 3, que es la señal, es la morada. Si ustedes se fijan, está constante, nunca se apaga y podemos estar acá por minutos, horas y esto va a mantenerse completamente intacto. Las señales están constantes, nunca se apagan. Aquí estamos usando el Handtech, un osciloscopio. Y ahora lo que vamos a hacer para que miren es cambiar la señal de la computadora del sensor del inyector 3 al inyector 2. Conectamos. Aquí estamos en el inyector 2 porque vamos 1, 2 y 3. Estos son la orden de los cilindros. Y si ustedes se fijan, que es la morada, ahorita la computadora no le está mandando pulsaciones al inyector y de la nada enciende. O sea, este es un problema intermitente. Y dentro de pocos segundos van a ver cómo la gráfica morada se va a apagar, que es la del inyector 2. La del 1 sigue activa. Y si se fijan, ahorita se apagó. La computadora dejó de mandar señal al inyector número 2. Esto es el diagnóstico que no se va a poder hacer por medio de un multímetro o una lámpara de pruebas. La única manera que pudimos encontrar este problema fue por medio de este osciloscopio y darnos cuenta de las ondas de señal que vienen de la computadora. Ya se va a encender, se los aseguro. Ahí va, ahí está, encendió la computadora. Entonces esa intermitencia de voltaje que tiene la computadora hacia lo que son el inyector número 2 son las que nos está dando ese problema. Bueno, espero que les haga. Saludos.